Rápido y brilloso, lavadora lubricadora, servicio de calidad, entrega rápida y atención personalizada. Te ofrecemos lavado rápido, lavado brilloso, lavado furioso, lavado de camiones y de volquetes, cambio de aceite desde los $18,99. Atención, de lunes a viernes, desde las 7:30 hasta las 17:30. Ofrecemos la más cálida atención a nuestros clientes. Avenida Estudiantil en la vía Tosagua. Te espera, rápido y brilloso, lavadora lubricadora.